Ezame nasionál EBC realiza iha fulan Outubru tinan ne'e, profesores husi EBC Canossa sei halo vijilánsia ba estudante sira iha EBC 10 de Dezembro, Comoro. Xefe Komisaun Organizadór ba Ezame Nasionál husi EBC 10 de Dezembro, Comoro, Fernando Guterres hateten, preparasaun ba ezame nasionál kontinua la'o daudaun ona ho di'ak. Dehan nia ba STL iha nia knaar fatin sesta ne'e. Komesa estrutura foun tama mai iha dia 31, i ami halo enkontru iha dia 6, depois forma komisaun, i ha'u atu rasik sai xefe komisaun ezame nasionál. Ne'ebé foin daudaun komesa ami dia 26, ami komesa hala'o ona servisu liuliu kona-ba materiál ezame lokál. Ne'ebé buat hotu preparadu, tinggal ba munisípiu para atu legaliza, legaliza signifika katak tau stempel, tau kareta, i koñesimentu ba munisípiu dehan katak ami preparasaun. Iha biban ne'e, estudante Reinaldo Martins hateten, hanesan estudante tenke prepara an estuda hodi partisipa iha ezame nasionál ho di'ak. Hanesan estudante ami prepara estuda, estuda didi'ak, no ami prepara ami-nia saúde be terseiru períodu ne'e ami estuda didi'ak para ami bele pasa ba terseiru sibir. No mós ami prepara ami-nia an fulan ida ami bele mai ami hatene bele prenxe. Jacinta Siqueira, Madalena Horta, STL News.